Къэрал гъунапкъэхэр нэхъ зэӏуха зэрыхъуам, интернетыр къызэрыунэхуам шэч хэмылъу фӏы куэд къыдокӏуэр. Ауэ зэрытщӏэщи, фӏым ӏейри щыдэщӏыгъур нэхъыбэщ. Иужьрей илъэс зыбгъупщӏым ди республикэм зыщиубгъуауэ щытщ кальян ефэным. Шхапӏэхэм ущӏыхьамэ, япэу къызэроупщӏыр кальян ухуейрэ ухуэмейрэщ. Къыщынэмыщӏауэ, щапӏэм укӏуэмэ, узэрефэнри узэфэнри пэрыхьэту, пудыкӏейуэ богъуэтыр. Хабзэ хъуауэ гуп зэхуэсамэ, кальян къащтэри зэӏэпахыурэ йофэр. Мыбдеж пщащэхэм я ӏыхьэр яӏыгъыжщ. Зыгуэр жыпӏэмэ, уагъэпсалъэркъым. Кальяныр узыншагъэм зэран хуэхъуркъым, ӏугъуэм никотин зыри хэлъыжкъым, ар ӏэфӏщ, фӏыщ. Ауэ арауэ пӏэрэ зэрыщытыр? Псори апхуэдэу тыншу зэхэгъэкӏауэ щыт? А упщӏэхэм нобэ жэуап еттыжынущ. Тхыдэтххэм зэратхымкӏэ, Индием щыӏа могол император Акбарым и де щылэжьа дохутыр Абулфэтхь и цӏэу тутыныр зэран мэхъу жери, тӏэкӏу и зэраныр нэхъ мащӏэ тщӏын жери, псымкӏэ кӏуэцӏрыдгъэкӏмэ, тӏэкӏу нэхъыфӏу щытын хуей жери, апхуэдэу къахуигупсысауэ щыта. Иджырей кальян дэ а кальян тщӏэр абы ещхьу зыгуэр къагупсысат. Апщыгъуэ къазэрыщыхъумкӏэ куэдкӏэ нэхъ куэдкӏэ и зэраныр нэхъ мащӏэ ищӏт. Иджы дэ зэрытщӏэмкӏэ ар пэжкъым, ауэ япэм арат къазэрыщыхъури, нэхъыфӏ тщӏын жари къагупсысауэ щытат. Кальян ефэхэм е кальян зэрефэр абы зэраныгъэ имыӏэу зэрыщытыр езыми я фӏэщ ящӏыжу, цӏыхухэми я фӏэщ ящӏын щхьа абы зыри къыхэкӏкъым, ар псым е шэм е нэгъуэщӏ зыгуэрым къыкӏуэцӏрыкӏауэ мыхъуну ӏейуэ хэлъу хъуар абы къыхэнауэ ӏугъуэ къабзэ щӏэчуращ жаӏэу жаӏэ, ар щхьэгъэпцӏэжщ. Езыхэми зыкъагъэпцӏэж, мыдрей зыжраӏэри къагъэпцӏэну хэтура сэ сызэреплъыр. Пэжщ, ар къызыпхрыкӏым а псыми шэми зыгуэр тӏэкӏуи къыхонэ, зыгуэри къегъанэ, ауэ мы дунейм зыри ар хьэуа ирехъу, ӏугъуэ ирехъу, псы ирехъу, фильтр жыхуэтӏэм хуэдэ иджыри къагупсысыфакъым, хэлъу хъуар къигъанэрэ абы кӏуэцӏрыкӏар сыт иӏысу щытми, ӏугъуэми псыми ар къабзабзэ хъуауэ, ауэдэ иджыри къагупсысыфакъым. Мы кальяным ауэдэ зыри Наукэм къигупсысауэ хэткъым, банкӏым псы иракӏэри, псым кӏуэцӏрыкӏыурэ иныкъуэхэм шэ иракӏэ. Астемыр, ар кальян ирехъу, ар тутын ирехъу, ӏугъуэр ӏугъуэщ. Дэтхэнэм къыщӏихуа ӏугъуэри сыт хуэдэ хьэпшып мафӏэм исми къыщӏихуа ӏугъуэр ар ӏугъуэра. Ар зэран узыншагъэм хуэмыхъункӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Япэ дыдэрауэ тхьэмбылыр, лёгкэ жыхуэтӏэра зэран зыхуэхъур. Тутыным ирищӏэ дыдэм хуэдэ ирещӏэ. Тхьэмбылым, кальяным иралъхьэм. Абы къыщынэмыщӏауэ, кальяным тутыным нэхърэ нэхъ шынагъуэу, нэхъ ныкъусаныгъэу иӏэр къызыхэкӏыр кальян ефэм куэду иралъхьэ кальяным, иралъхьэ тутыным, тутын пачкэм хуэдиз зэуэ йохуэри, зы сыхьэтым и кӏуэцӏкӏэ ар ираф цӏыхум. Концентрацэ жыхуэтӏэр а ӏугъуэм хэлъ пкъыгъуэхэм я концентрацэр нэхъыбэу ӏэпкълъэпкъым хохьэри, ар нэхъ зэран мыхъункӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Тхьэмбылым къыщынэмыщӏауэ, гум, чэм, жьэжьейм абыхэм зэран хуэмыхъункӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Кальяным и шынагъуэхэм ящыщ зыщ узрефу занщӏэу узыфэ цӏыхум илъагъуу къыбгъэдэкӏыу е абдей а зэман а дакъикъэм уилӏыкӏыну зэрыщымытыр. Хуэмурэ, уесауэ, илъэс бжыгъэкӏэ уефурэ, итӏанэ абы узыр кърикӏуурэ. Ауэ дэтхэнэ зы а кальяным, табакым, тутыным къыбгъэдэкӏыу ябж дэтхэнэ зы узыфэри кальяным и теплъхьэ хъунущ. Ауэдэ сымаджэ къыдашэлӏащ икӏи деӏэзащ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, ауэдэу кальяным къыхэкӏ узыфэхэр, абы къыхэкӏ ныкъусаныгъэхэр занщӏэу нэрылъагъуу нобэ ефати мыуэдэу хъуащ жаӏэу зэрыщымытым ипкъ иткӏэ щӏалэгъуалэр, а, ар зыриӏым. Модэ Индием, мокӏэ хьэрып къэралхэм игъащӏэ лъандэ йофэри зыри къащыщӏкъым жаӏэу абы йогупсыс. Къащыщӏыр къащымыщӏыр абыхэм ящӏэкъым. Мокӏэ абы елэжь дохутырхэр, абы ипкъ ит узыфэхэр, а кальяным къыбгъэдэкӏ узыфэхэр, а кальяныр культурэ жыхуэтӏэм хуэдэу хэту ефу зэщыт къэралхэм куэдкӏэ нэхъыбэу, мы дыдейхэм нэхъ ди жагъуэ зэрыхъунщи, дакӏэщӏыхьэжу жыпӏэ хъунущ иджысту, ауэ. Куэдкӏэ ауэдэ узыфэхэр нэхъыбэу щытщ учёнэхэм, къэхутакӏуэхэм къызэрахутэмкӏэ. Лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ хамэ къэралхэм куэдрэ сыкӏуэн хуей мэхъури, хьэрып къэралхэм, Тыркум зыкъомрэ щыӏащ, щыпсэуа, щылэжьа. Абы я кальяным елъыта я хабзэхэр, я щэнхабзэр къыщыслъэгъуа, абы теухуауэ тӏэкӏу вжесӏэжыну арат. Унагъуэ псор зэхэтӏысхьу, цӏыкӏуи ини жыхуаӏэм ещхьу, цӏыкӏу дыдэхэр ефэу слъэгъуакъым, ауэ моуэ тӏэкӏу нэхъ балигъ хъуа щӏалэ цӏыкӏухэр, хъыджэбз цӏыкӏухэр я адэ-анэхэм я гъусэу ефэу щӏадза. Иджы куэд, цӏыху куэдым сахуэза, Дунейпсо узыншагъэ организацэм тӏэкӏу къихута нэужь, а кальяным и зэраныр къищӏа нэужь, тӏэкӏу цӏыхухэм абы теухуауэ къащӏа нэужь, куэдми хыфӏадзэу щӏадзащ, пэж апхуэдизу япэм хуэдэу псори ефэу щытыжкъым. Икӏи дин лъэныкъуэмкӏи къапщтэмэ, япэм нтӏэ ӏейми фӏыми ямыщӏэу, ауэ сытми зыри хэмылъ хуэдэу къащыхъут е сэ сщӏэрэ, уемыфэм нэхъыфӏщ жаӏэу мис апхуэдэу япэм щыта, ауэ иджы дин щӏэныгъэлӏхэми абыкӏэ а лъэныкъуэхэмкӏэ нэхъ ткӏийуэ тепсэлъыхьу щӏадза, мыр фи узыншагъэм зэран хуохъу жери, абы щхьэкӏэ куэдым хыфӏадзэ, емыфэжу щытщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыри къэс куэд йофэ, ди деи къэсащ. Кальяным пыщӏа шынагъуэхэр куэд мэхъур. ӏугъуэр тхьэмбылым зэран зэрыхуэхъум уигукӏэ уэ езыр хуэкӏуэжыфынуми, абы къыхэкӏ изыныкъуэ насыпыншагъэхэм псори егупсысыркъым. А кальян ефэм ӏугъуэ жьдишэу къыжьдригъэхужар, абы къыбгъэдэсым жьдишэр ар нэхъ ӏейуэ жыпӏэ хъунщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар къыжьдезгъэхужам и ӏэпкълъэпкъым хэт узыфэм щыщ, и ӏупсым щыщ хэлъу а ӏугъуэм хэтынкӏэ хъунщ. А езы ӏугъуэр къапщтэу щытмэ, зыкӏи нэхъ кӏащхъэ хъуауэ, нэхъ мащӏэ хъуауэ къыжьдихужкъым. Ар дыдэр жьдешэ а къыбгъэдэсми, а кальян ефэм, тутынри ар дыдэра, а кальян ефэм зэран зэрыхуэхъум хуэдэу, мынэхъыбэмэ, мынэхъ мащӏэу зэран хуохъу къыбгъэдэсу ефэ пассивный курильщик жыхуэтӏэм. Цӏыхуитху, цӏыхуипщӏ зэхуэсауэ зы кальян щефэм дей мылъкур дохъуэж, псоми зырыз диӏэщ, жари абы щогугъ. Ауэ ауэдэ кальян ефэм ар кууэ жьдишэн хуейщ. ӏупсым щыщ а мылъкум адэкӏэ а трубкэм зэрефэм нэмысынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мылъкур пхъуэжа щхьа етӏуанэу, ещанэу, еплӏанэу ар жьдэзылъхьэм абы къыкӏэрынам щыщ и жьэкӏуэцӏым, и ӏэпкълъэпкъым мыкӏуэнкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. Ари кальяным и къыбгъэдэкӏ шынагъуэхэм ящыщ зыщ, уз зэхъуэж жыхуэтӏэр. Ар грипп ирехъу, герпес жыхуэтӏэм хуэдэ ирехъу, мыкӏэ нэхъ шынагъуэуи, гепатитти, нэгъуэщӏ зэрыцӏалэ уз щыӏэхэри, дэтхэнэ зыри а кальяным и трубкэмкӏэ зэӏэпахыфыну, мысымаджэми, сымаджэм къыбгъэдихыу мыдрей узыншэм бгъэдыхьэну ауэдэ шынагъуи щыӏэщ. Кальяным иралъхьэри а табак жыхуэтӏэра, тутыным иралъхьэра. Ар къыздагъэкӏыр зы щӏыпӏэщ, зэщхьу къагъэкӏ жыпӏэми ущыуэнукъым. Ауэ кальяным иралъхьэр нетӏэ зэрыжытӏам хуэдэу мэ дахэ хригъэхыу, нэгъуэщӏу зыгуэру тӏэкӏу зэхъуэкӏауэ щытуращ. Къапщтэу щытмэ, тӏури зыщ. Тутыным узэресэм ещхьыркъабзэу кальянми уосэ. Абы шынагъуэу хэлъыр а щӏалэгъуалэм зыри ӏисым, кальяныр ӏугъуэ къабзэ, ӏугъуэ гъэкъэбза, тӏэкӏу мэ дахэ къыкӏэрихыу дефуращ жари, ар я гугъэурэ кальяным йосэ, кальяныр яримыкъужу тутынымкӏэ ӏэбэныр шынагъуэ щыӏэщ, шэч хэмылъу. Ну, адэкӏэ укӏуатэу щытмэ, мыдрей нэхъ нэхъ ӏеижу наркотик жыхуэтӏэхэми унэсыну абыкӏи шынагъуэ щыӏэщ. Кальяным хэлъ пкъыгъуэхэм ящыщ зытӏущым ди лъынтхуэхэр, лъы зэрызекӏуэ лъынтхуэхэр ягъэлалэу япэ дыдэу ущефам дей ауэдэ эффект иӏэщ. Кальян ефахэм нэхъ нэжэгужэ къэхъуауэ, нэхъ я настроенэр дэкӏуэтеяуэ щӏэхъури ара. Ар къызыхэкӏыр давление жыхуэтӏэр еха нэужькӏэ щхьэкуцӏым лъыуэ кӏуэр нэхъ мащӏэ мэхъу. Щхьэкуцӏым нэхъ мащӏэ лъы кӏуэхукӏэ цӏыхум зэрыщытри нэхъ зыхимыщӏыкӏыжыхыу, зыхимыщӏыщу. нэхъ нэжэгужэ къэхъуауэ мэхъу япэм дей. Адэкӏэ а пкъыгъуэ дыдэхэм нэгъуэщӏу зыкърадзэкӏыж зэман дэкӏа нэужькӏи, мо егъэлэла нэхъ щабэ ящӏа лъынтхуэхэр якъуз. Ар якъуза нэужькӏэ давление жыхуэтӏэр докӏуей. Абы, ну, нэхъ мащӏэ дыдэу къыхэкӏынкӏэ хъунур щхьэузращ. Адэкӏэ а давлениер ину дэкӏуея нэужькӏэ лъынтхуэр зэфӏэтхъыу инсульт жыхуэтӏэр къыхэкӏынкӏэ ауэдэ шынагъуи щыӏэщ. Мыдкӏэ езы кальян ефэным, езы ӏугъуэм тепсэлъыхьу щытмэ, кальяныр щефэм дей, абы илъ табакыр щисым дей температурэ жыхуэтӏэр щитхум нос, щитхум щӏегъу. Кальян ефэхэм ауэдэу лъагэу а температурэ иӏыгъ щхьэкӏэ псы щӏыӏэм кӏуэцӏрокӏ, мокӏэ шэ щӏыӏэм кӏуэцӏрокӏ е езы трубкэр холодильникым дэлъауэ гъэщӏыӏауэ дофэри абы егъэупщӏыӏу жаӏэ щхьэкӏэ а зэман а Табакым къыщыщӏэдзауэ лёгкэм нэсыхукӏэ а зэманыр мащӏэщи, яхуэгъэупщӏыӏукъым. Абыи зы шынагъуэ хэлъщ, тутын ефэм нэхърэ нэхъ шынагъуэу. Тутыныр щисым дей и температурэр нэхъ мащӏэщ, ӏугъуэ жьдашэр нэхъ упщӏыӏуауэ щытщ. Кальяным ейр нэхъ пщтырщи, ожог жыхуэтӏэм хуэдэ, а бэуапӏэ, а жьы зэрызекӏуэ, лёгкэм жьы зэрыкӏуэ бэуапӏэ гъуэгухэр исынкӏэ нэхъ шынагъуэ щыӏэщ. Адэкӏэ, иджыри шынагъуэу хэлъыр, кальяным иралъхьэр грамм тӏощӏрэ тхурэ мэхъу, ар псоми ящӏэ. А грамм тӏощӏрэ тхурэ сыхьэтым и кӏуэцӏым нэхъыбэ дыдэу ираф. Цӏыхуитху хъуми, цӏыхуих хъуми, цӏыхуипщӏ хъуми, е зы цӏыхум и закъуэу щытми, ар зы сыхьэтым иреф. А абы ӏугъуэ къыщӏэкӏымрэ а ӏугъуэм хэлъ зэран хъуну а ӏугъуэм хэлъ пкъыгъуэхэмрэ зыхуэдизыр къапщтэу щытмэ, тутын пачкищым хэлъым хуэдиз хэлъщ. И иджы ар зы сыхьэтым и кӏуэцӏым цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым хохьэ. Абы зэраныгъэ къимыкӏынкӏэ, тутынымрэ нэхъ шынагъуэ жыпӏэу ауэдэ зэран къимыхьынкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым. А кальяным псым и пӏэкӏэ водкэ иракӏыу, спирт иракӏыу, нэгъуэщӏ зыгуэр иракӏыуи ауэдуи слъэгъуащ, ауэдуи щыӏэщ. Иджы абы шынагъуэу хэлъра кальяным нэмыщӏкӏэ, а кальяным и шынагъуэр гъэбэгъуа щӏэхъур спиртым кӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, а спиртым щыщ ӏугъуэм щыщ ӏугъуэм хэту жьдашэ. Тхьэмбылымкӏэ, лёгкэ жыхуэтӏэмкӏэ ар лъым нэхъ псынщӏэу хохьэ. Фадэм зы зы ныкъусаныгъэ иӏэу хохьэ, мо ӏугъуэм хэлъ адрей пкъыгъуэ нэхъ ӏей дыдэхэр, ахэри хохьэри, а тӏур зэхыхьэжа нэужькӏэ зым и ӏеягъэр адрейм игъэбэгъуауэ, зыхэплъхьэкъым, игъэбэгъуауэ ауэдэу зэран мэхъу. Ар кальяным псым и пӏэкӏэ спиртной жыхуэтӏэм хуэдэ зыгуэр щракӏам дей. Мыдкӏэ энергетик жыхуэпӏэр, кальян ефу, а энергетикым ефу спиртнойр тхьэмбылым мыкӏуэу шхалъэм щыкӏуэм дей, ар и лъым хохьэри, абы щыгъуэм деи мис апхуэдэ нетӏэ зы упщӏэ къызэптащ, кальяным и ныкъусаныгъэ къекӏауэ къыфхуаша флъэгъуа жыпӏэри. Мис апхуэдэу кальяни ефауэ, а энергетикми ефауэ, я ӏуэхур зэӏыхьауэ, я сознаниер кӏуэдауэ къытхуашар ди жагъуэ зэрыхъунщи, къашэр ауэдэу щӏалэгъуалэр иджыри мащӏэкъым. Передозировкэ жыхуаӏэм хуэдэ чэфи ищӏауэ, а энергетикым и давлениери дригъэкӏуеяуэ, мокӏэ кальяным и ныкъусаныгъэри абы хыхьэжауэ, ӏэпкълъэпкъыр абы пэмылъэщу, я ӏуэхур зэӏыхьауэ, сознание фӏэкӏуэдауэ, къэмэхауэ жыхуэтӏэм хуэдэу къытхуашауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, мащӏэкъым щыӏэр. Иджыпстурей зэманым фирмэшхуэхэм, хьэрычэтыщӏхэм цӏыхухэр зэралъагъур, къазэрыгурыӏуэр къыдагъэкӏ продукцэр зэращэн хуей зыгуэрущ. ӏуэху зи ужь итым фейдэ къыхахын щхьэкӏэ ӏэмал щыӏэ хъуар къагъэсэбэпыр. Ар къыдгурыӏуэу щытын хуейщ. Кальян ӏуэхуми узыщӏэгупсысыпхъэ куэд хэтщ. Махоркэ жыхуэтӏэу иралъхьэм нэхърэ мынэхъыбэмэ, мынэхъ мащӏэу ароматизатор жыхуэтӏэм мис а мэ дахэ хезыгъэхыр цӏыхур нэхъ дихьэхын щхьа ар халъхьэ. Кальяным и ӏеягъым, кальяныр тутыным нэ зэрынэхъ ӏейм ари хэбгъэхьэ хъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мэ дахэ къыкӏэрех, абы уригъасэу нэгъуэщӏ зыгуэрхэри халъхьэ, есэн щхьа цӏыхур. Абы ипкъ иткӏэ иджыри нэгъуэщӏ зы шынагъуи щыӏэщ. Иджысту кальяныр иралъхьэ табак жыхуэтӏэр дэнэ къэрали къыщыдагъэкӏыу щӏадза щащӏу. Конкуренцэ жыхуаӏэм зэхьэзэхуэм, зэпеуэм нэхъ япэ ищын щхьа, нэхъ мылъкушхуэ къыхахын щхьа, абы иралъхьэ табакыр нэхъ пуду, нэхъ мащӏэу, и качествэ жыхуэтӏэр нэхъ лъахъшэу иралъхьэу ирагъэжьа. Иджысту дэтхэнэ зы шхапӏэ ущӏыхьэми кальяныр щӏэтщи, абы иралъхьэр кальян ефэм ищӏэкъым. Модкӏэ шхапӏэр зызейм, а узыщӏыхьа унэр зызейм ахъшэ мащӏэ игъэкӏуэду нэхъыбэ къилэжьын щхьа, нэхъ пудыр къещэхури ирелъхьэ. Ар зыхамыщӏэн щхьа кальян ефэхэм, нэхъ гурыхьу ефэн щхьа, нэхъ есэн щхьа, абы халъхьэ. Халъхьэр зиӏысыр псори химие жыхуэтӏэра, абы кальяным и нэхъыкӏагъэу, абы нэхъ и зэрану иӏэхэм ящыщ зыщ мис ари. Япэм, Астемыр, кальян ефэным и хабзэр апхуэдэу убгъуа щӏэхъуар цӏыхум я щӏэныгъэншагъэрат. Ауэ дэ иджыпсту интернетми ухуейм хэти ихьэфыну, дохутырым дей хэти кӏуэфыну, еупщӏыфыну, абы зыри щэхуу зыри хэлъкъым. Абы щхьэкӏэ япэм Цӏыхухэр я щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыу зыгуэр ящӏамэ, дэ иджыпсту къэдгъэсэбэпын хуейкъым ар. Абы и щӏэуэ къацӏыхуа и зэран сытхэм теухуауэ къэтщӏа нэужь. Кальян ефэныр зэплъыт хъунур япэм цӏыхухэр опиум зэрефу щытар, морфий зэрефу щыта, зыхаӏуу, ефу, тутыным хуэдэу ефу, аптекэм кӏуамэ къыхущӏатхыкӏыу, мис мыпхуэдэу кӏуэ опиум ефэ, морфий зыхэлъхьэ жаӏэу, апхуэдэу дохутырхэм жраӏэу щыта, ауэ иужькӏэ щӏэныгъэм абы зэранышхуэ зэрыхэлъыр къилъэгъуа. Апхуэдэ дыдэу кальянри ара, тутын ефэнри ара, япэм ямыщӏа гуэр къыкъуэкӏауэ, мис абы теухуауэ тепщӏыхьын хуей уэри уи гупсысэкӏэр а ӏуэхугъуэм теухуауэ. Иджыпсту зы акъыл зиӏэ зы цӏыху фӏырыфӏкӏэ опиум ефэнукъым, морфий зыхилъхьэнукъым абы и ӏеягъэхэр ищӏу. Пэжкъэ? Апхуэдэ дыдэу кальянри ара. Пэж щыӏэ цӏыху зыкӏи и щхьэ щхьэ мыгузавэу, сыти къысщыщӏми сыарэзы жиӏэу мис апхуэдэу апхуэдэ цӏыхухэр щыӏэ, ауэ ари позицэ ӏущ хуэдэу къысщыхъукъым. Пэжкъэ, тӏэкӏу узыкӏэлъыплъыжын хуей, уи щхьэ пхъумэжын хуей. Шэч хэмылъу елэжьын хуей, лэжьыгъэ егъэкӏуэкӏын хуей. Ауэ иджыпсту шхапӏэхэм кальян щӏамыгъэту зыхуащӏу, ар суд ӏуэхукӏэ, милицэкӏэ кърахуэкӏыу иужь ихьэкӏэ абы зыри къикӏыну сэ къысщыхъукъым. А кальян жыхуэтӏэри нэгъуэщӏ дызыгъэпӏейтей ӏуэхухэри занщӏэу къахьу зы махуэм къытхыхьа ӏуэхукъым. Мис ар хуэму къызэрытхыхьам хуэдэу хуэму хэкӏыжым хэдгъэкӏыжыфу щытмэ, нэгъуэщӏ ӏэмал абы иӏэкъым. Сыт щӏэн хуейр абы щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, сэ сызэреплъымкӏэ, школым дей къыщыщӏэдзауэ, адэкӏэ уӏэбэмэ сабий садым къыщыщӏэдзауэ, ди сабийхэр егъэплъ ущиин хуейщ, егъэсэн хуейщ, яжеӏэн хуейщ, ар зэрыӏейм, абы фӏы зыри зэрыпымылъым, абы модэ жыхуэтӏэм хуэдэу, абы зрибгъэлӏыну зыри зэрыхэмылъыр къагурыбгъаӏуэу абдей къыщыщӏэдзэн хуейщ. Мыдкӏэ школхэм семинар жыхуэтӏэм хуэдэ, лекцэ жыхуэтӏэм хуэдэ, дохутырхэр кӏуэрэ къеджэу ирагъэлъагъуу. Е сэ сщӏэрэ, мыдкӏэ больницэм а а кальяным, тутыным къыхэкӏа узыфэхэр щагъэхъуж больницэхэм яшэрэ мис мыра мыбы къикӏыну жаӏэу ирагъэлъагъуу. Ауэдэ зы ӏуэху гуэрхэр екӏуэкӏамэ, нэхъ мащӏэ хъуну. Ди ӏуэхум хэмытыжыхыу пхуэщӏыну сэ ар си фӏэщ хъукъым. Иджысту, ауэ ауэдэ ӏуэхугъуэ гуэрхэр екӏуэкӏамэ, нэхъ мащӏэ хъуну сэ къысщохъу. Энергетикым, тутыным, фадэм хуэдэщ кальяным кърикӏуэ насыпыншагъэхэри. Аращи, хэкӏыпӏэуи къыпхуэгъуэтынур зыщ. Уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжынырщ, уи узыншагъэ япэ ибгъэщынырщ, бын узыншэ ухуеймэ, абы зэран хуэхъун ӏуэхугъуэу хъуар лъэныкъуэ ебгъэзынырщ.